misy spegna ahoana tsy amboarana amboara fo za ndraiky ne misy magnampy namako zany ima misy dikany le ko kasakinao sato raha karaha voan-tegna io atô mafekony io bote voda fa karaha baobaby raha ino mingaty Fernanao vlonjada aminjary mbo mangina edanao izy ka tsy lefika edy rô zay magnano spegna ingahy konde ho lefika Fernanao vlemiady be magnano tsara hely ataonao ny mizinga mbo mbola jidy rô Fernanao vlemiady aminjary mbo mamalie inga io inga fabokastagna magnano zala za koa matanjaka inga vadinao verinao tsara anao inga io sara aminapy zinga mbo mbola anao jidy rô ratsy mampagnevandra mbo mbola jidy rô be magnano mbo ialanao jidy rô volagninao zay mbola anao zinga io ko edy tera marombotra za mbo mbola jidy rô barbo karaha ndraiky mbo mbola anao inga io zy vadinao malafaka tsy tenao tantanagna ngingiriga amiko le fakolo magnano tsy tiako za olo karaha voan-tegna amin'ny magnanginginy matokona le bebe mandreberebola aketo mbo mbola anao zy ka tsy lefika anao io za mahay olo maventy mitovy anao antala eto volagna amina verinao olo maventy atala anao mbo mangina edanao ingady rô volagna amina anao mangina ka tsy lefika rô anao tsy maresy zay manafo inga tsy vita manafo mbo mamalie edanao tsy anga io matokona le bebe mbo mamalie tsy anao anga io ange viavy piadatsika magnano mandalo magnano vadiky inga anao ki andavanandro tsy mamalinga inga io manafo mamalie inga ka za ko ngara tô zinany za tsy misy namaly ande gonda mamalie inga zike ko samby nanao nisy vady la te magnaniro PD manafaka tsy antanagna mana samba nisy vady nge efa nagnani edy mbo mbola ady olo drô araka inga tsy mamaly mana miara vadinao manafanao check déjà malo amin'olo magnano samby nanao nisy hely inga io sambany hely niany vadinao natsovon'olo sambany niany vadinao natsovon'olo magnano nginging'olo ake mamalie manafo mamalie amange marefa ngiano zafy mety masakana mahita izy magnano débarder iky ambin'olo matanjaka olo tsisy raha izany vadinao le tenga io tsy tsara aleva uno fo za leitiko minandrena viavy na anao nge samby olo tsisy olo tsara zare direct araiky karaha fa nitrafie io igno nienanao fo inga io ngengengeny mbo mbola ijidy rô nagny manao ngengeny be magnano inga io anao ngengeny mana manafo impotry zay inga asa mbo tô vahoaka edy rô atao vahoaka zy manafo io anao ka anako tokony ataonao taminay roko zy rô sora tsy manjary be mirovidrovitry karaha tsy eky nyonya ke mirovidrovitry mizima aminao rô sy fatikisam-baleranao edy mampagnadaranao keny raha fa ataonao mirovidrovitry mbola fa raha ino amivadinao fo ambilanao zy mana ndo agny rô karaha papakinkiny magnano igny io mbo tavy manafay fa tsy zao koa mara Thank you.